Primera de Juan, capítulo 5, versículos 1 al 5. Todo aquel que cree que Jesús es el Cristo es nacido de Dios, y todo aquel que ama al que engendró, ama también al que ha sido engendrado por él. En esto conocemos que amamos a los hijos de Dios, cuando amamos a Dios y guardamos sus mandamientos. Pues este es el amor a Dios, que guardemos sus mandamientos, y sus mandamientos no son gravosos. Porque todo lo que es nacido de Dios, vence al mundo. Y esta es la victoria que ha vencido al mundo, nuestra fe. ¿Quién es el que vence al mundo, sino el que cree que Jesús es el Hijo de Dios? 1 John chapter 5 verses 1 to 5. Everyone who believes that Jesus is the Christ is born of God, and everyone who loves the Father loves his child as well. This is how we know that we love the children of God, by loving God and carrying out His commandments. In fact, this is love for God, to keep His commandments, and His commandments are not burdensome, for everyone born of God overcomes the world. This is the victory that has overcome the world, even our faith. Who is it that overcomes the world? Only the one who believes that Jesus is the Son of God. Ok, en esta mañana vamos a ver que la obediencia nos lleva a la victoria. Today we will see that the obedience leads us to the victory. Y vamos a ver en esta mañana dos puntos con la ayuda del Señor. We will see 2 points in this paragraph. En primer lugar, vamos a ver desde el versículo 1 al 3 que el amor verdadero es el resultado de la obediencia. In the first, we will see that true love is the result of the obedience in verses 1 to 3. En segundo lugar, vamos a ver que la victoria sobre el mundo es lograda por la fe en los versículos 4 al 5. Victory of the world is accomplished by faith. Victory of the world is accomplished by faith. Todo en la creación obedece a Dios, ¿cierto? Everything in creation obey God. Vamos a leer el Salmo 148, versículo 8. Let's read Psalm 148 and verse 8. Dice: el fuego y el granizo, la nieve y el vapor, el viento de tempestad que ejecuta su palabra. Lightning and hail, snow and clouds, stormy winds that do his bidding. Toda la creación obedece a Dios. All creation obey God. Pero hay solo uno que no obedece a Dios: el hombre. But just one don't obey God. Mankind. Todo obedece a Dios. La creación, el fuego, el granizo, la nieve. Everything obey God in creation. El profeta Jonás, ¿recuerdan? Jonah the prophet. Todo obedecía a Dios. Los vientos, el mar, everything obeying God. The storm there, the rain, the ocean. Los animales marinos, ¿recuerdan ese gran pez que vino? That big fish. Pero el único que no obedecía a Dios, ¿quién era? Jonás, ¿cierto? But Jonah doesn't obedient. Incluso, ¿recuerdan en una ocasión una planta y un gusano? Obedecieron también a Dios. Even a plant and a worm obeying God. Pero nosotros, no. But we don't obey God. En el Salmo también 119, que es el capítulo más largo de la Biblia, en Psalm
19. Casi todos los versículos de ese salmo hablan de Dios, de su mandamiento. No vamos a buscar ninguna cita de ahí por si acaso. Hablan de mandamientos, preceptos y leyes. Everything in that psalm talks about commandments, the law and precepts. Solamente 2 versículos no tocan ese tema. Just 2 verses don't talk about that. Todo obedece a Dios. Los únicos que no obedecemos somos nosotros. Everything obey God. Just we don't obey God. Amamos los mandamientos de Dios porque vienen de la bondad y del amor de Dios. We love the commandments of God because they come from His beloved and lovely God. Él es como un padre amoroso que ama a su hijo pequeño. He is like a beloved father with his little boy. El pecado no confesado produce una vida falsa. A sin without confession produces a fake spiritual life. Vamos entonces al versículo 1 de 1 de Juan capítulo 5. Let's go back to 1 John chapter 5 verse 1. 1 de Juan 5 verso 1. 1 John chapter 5 verse 1. Todo aquel que cree que Jesús es el Cristo es nacido de Dios, y todo aquel que ama al que engendró, ama también al que ha sido engendrado por él. Everyone who believes that Jesus is the Christ is born of God, and everyone who loves the Father loves his child as well. El que cree entonces que Jesús es el Cristo, el Mesías, es nacido de Dios. Who believed that Jesus is the Messiah, the Christ, is born of God. Y el que ama a su Dios, que le dio la vida, ama también a los otros que ha engendrado. Who loves his God, who gives the life, he will love the rest of the family. Right? Ama a los que son de su familia. He loves to his own family. El del mundo no tiene este amor natural por los suyos ni por su prójimo. The people of the world don't love his own and his neighbors. Versículo 2. En esto conocemos que amamos a los hijos de Dios, cuando amamos a Dios y guardamos sus mandamientos. This is how we know that we love the children of God, by loving God and carrying out His commandments. Como sabemos que amamos a los hermanos, a los hijos de Dios verdaderamente, es cuando amamos a Dios y guardamos sus mandamientos. How we know that we love God and we have the true love? When we love God and we obey His commandments. La prueba verdadera de que amamos a Dios es la obediencia. The true evidence that we love God is the obedience. El amor se profundiza con el conocimiento. Aquí dice, en esto conocemos que amamos. Love is more and more deeply when we know more and more God. He says here, this is how we know that we love the children of God. Este conocer profundiza el amor. If we know more and more God, our love will be more and more deeply. El verdadero amor no obedece por miedo. We don't obey God by fear. Eso no es verdadera obediencia. That's not true obedience. Y tampoco es verdadero amor. And it's not true love. Versículo 3. Pues este es el amor a Dios, que guardemos sus mandamientos, y sus mandamientos no son gravosos. In fact, this is love for God, to keep His commandments, and His commandments are not burdensome. El amor a Dios, entonces, es guardar sus mandamientos.
Love for God is this: obey His commandments. Este amor es hacia la persona de Dios. Hacia la persona de Dios. No es amor por el mandamiento. This love is toward the person of God, not to the commandment. Porque en el fondo eso sería una especie de egoísmo. Because that will be a selfish thing. Ese amor se profundiza en lo secreto, buscando al Señor todos los días en secreto, en oración. This love for God is more and more deeply when we go to the secret place with God and pray every day. Ese amor uno sabrá que uno mismo lo tiene y también otros lo van a notar. This love, we know that we have this love, and everyone will realize that we have it too. Sus mandamientos no son gravosos. The commandments of God are not burdensome. ¿Se acuerdan de Jacob en Génesis capítulo 29? Do you remember Jacob in Genesis chapter 19? Cuando él decía que los días le parecieron pocos, aunque trabajó muchos años por Raquel. ¿Por qué? Porque la amaba. When Jacob worked all those years, and he said, I feel it like a few days. Why? Because he loved Rachel. Porque el amor aligera la carga. Because love removes the burdensome. La religión que nosotros podemos ver todos los días, sin amor, sin Dios, es una carga en el corazón del individuo. False religion is a terribly and heavy burdensome in the people that practice it. Veamos, por ejemplo, Mateo capítulo 23, versículo 4. Let's see the Gospel of Matthew chapter 23, verse 4. Jesús aquí está hablando con los religiosos. Matthew 23, verse 4. Jesus is talking with the religious people. Dice, porque atan cargas pesadas y difíciles de llevar y las ponen sobre los hombros de los hombres, pero ellos ni con un dedo quieren moverlas. They tie up heavy, cumbersome loads and put them on other people's shoulders, but they themselves are not willing to lift a finger to move them. Ni siquiera los religiosos pueden con la pesada carga de la religión. Even the religious people can bring this heavy, cumbersome in the shoulders. Pero Jesús dice que su yugo es fácil y ligera su carga. Mira allí mismo en Mateo, capítulo 11, versículo 28. But let's see Matthew chapter 11, verse 28. Venid a mí todos los que estáis trabajados y cargados, y yo os haré descansar. Llevad mi yugo sobre vosotros y aprended de mí, que soy manso y humilde de corazón, y hallaréis descanso para vuestras almas. Come to me, all you who are weary and burdened, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your souls. Así que el amor verdadero no es una carga. The true love is not a burdensome. Hemos visto hasta aquí entonces, en primer lugar, la obediencia nos lleva a la victoria. Obedience leads us to the victory. Hemos visto en primer lugar aquí en los versos 1 al 3
we saw here in the verses 1, 2, 3, que el amor verdadero es resultado de la obediencia. True love is the result of the obedience. Veamos un versículo más en el Evangelio de Juan, capítulo 14, the Gospel of John, chapter 14, and verse 15. Juan capítulo 14, versículo 15. ¿Lo tenemos? Si me amáis, guardad mis mandamientos. If you love me, keep my commandments. ¿Cuál es la verdadera prueba entonces del amor a Dios? What's the true evidence of the love for God? Obediencia. Obedience. Vamos a ver en segundo lugar versículos 4 y 5. And we will see verses 4 and 5. Que la victoria sobre el mundo es lograda por la fe. Victory over the world is accomplished by faith. Versículo 4, si volvemos a primera de Juan capítulo 5, let's return to 1 John chapter 5 verse 4. Primera de Juan capítulo 5 versículo 4. Porque todo lo que es nacido de Dios vence al mundo, y esta es la victoria que ha vencido al mundo, nuestra fe. Verse 4 says, For everyone born of God overcomes the world. This is the victory that has overcome the world, even our faith. Los nacidos de Dios vencen al mundo. The born of God overcome the world. Aquí el verbo vencer está en presente, por lo tanto habla de algo continuo. Here the verb overcomes is in the present tense. So that means that it's a continuing action. La victoria es su fe. The victory is the faith. El comentarista Plummer dice que la fe es la victoria y el vencedor. La fe es la victoria y el vencedor. Plummer says the faith is the victory and the winner. Al mismo tiempo, la fe es tanto la victoria como el vencedor. Pero luego, el verbo está en pasado. Si ustedes lo notan en el versículo 4, dice, y esta es la victoria que ha vencido al mundo. And then the verb is in the past tense, and it says, this is the victory that has overcome the world. Eso ya está en pasado. That is in the past tense. Esto significa la conversión que ellos tuvieron y también incluye el rechazo de la falsa doctrina. This means his conversion to God and the rejection of the false doctrine. Y esto ayudó justamente a que los falsos maestros se fueran. And this helped that the false teachers go out from the church. Veamos por ejemplo aquí en el capítulo 2 y versículo 19. Let's see 1 John chapter 2 verse 19. Primera de Juan 2, 19. Salieron de nosotros, pero no eran de nosotros, porque si hubiesen sido de nosotros, habrían permanecido con nosotros, pero salieron para que se manifestase que no todos son de nosotros. They went out from us, but they did not really belong to us. For if they had belonged to us, they will have remained with us. But their going showed that none of them belonged to us. Así que esta victoria, esta fe, so this faith, this victory, les ayudó a rechazar la falsa doctrina y también es su conversión a Cristo. This faith
This victory is his conversion to God and the rejection of the false teaching, the false doctrine. Muchos creyentes viven quizás en tristeza, ¿no? Desalentados, desanimados. Many believers maybe lives in sadness. Viven como mendigos en lo espiritual, siendo que son ricos en Cristo. Many believers live like drift in the spiritual sense, but they are rich in God. Hay una historia que dice que un veterano de la guerra civil de Estados Unidos vivía igual que un mendigo, buscando cama y comida cada día. A soldier of the Civil War of the United States lives like a drift, looking for food and looking for a bed every day. Y él siempre se jactaba y decía que él conocía al presidente Lincoln, but he always said that he knows the President Lincoln. Y todos se reían de él, and everyone laughed of them. Pero un día él dijo que tenía un documento, un papel firmado por el presidente Lincoln. But he someday said that he had a document signed by the President Lincoln. Él no sabía leer, así que él no sabía lo que decía el documento. He can't read, so he don't know what the document says. Lo único que él sabía era que él tenía un documento firmado por el presidente Lincoln. The only thing that he knows, it was that he had a document signed by the President Lincoln. Un día, los que se reían de él le pidieron que le mostrara el documento. So someday, some people said, show us the document. Y era un papel, era un documento firmado por el presidente Lincoln que le daba a él una generosa pensión por haber peleado en la guerra. And that document was a monthly money for him because he fight on the war. Él vivía como pobre, pero era rico. He lived all those years like a poor person, but he was rich. Y así somos nosotros muchas veces. And we are like this soldier, like this old soldier. Tenemos la Biblia que nos da la victoria, pero no la leemos. We have the Bible that give us the victory, but we don't read it. Sabemos que está allí en algún lugar de la casa, pero no la tomamos. We know that the Bible is there in some place of the house, but we don't read it. Ella nos dice aquí que por haber sido transformados, regenerados por el poder de Dios, tenemos la capacidad de vivir victoriosos sobre el pecado. The Bible says that we are regenerated by the power of God, and we have the capacity to live in victory over the sin, over the sadness. Podemos vivir siempre gozosos y victoriosos. We can live in joy and victory. Si nosotros vivimos mal, no debemos culpar a Dios. If we live bad, don't guilt God. Nosotros tenemos las herramientas y la guía para vivir de acuerdo a como Dios dice. We have all the tools to live according the will of God. Si vivimos en constante derrota y tristeza, es porque estamos en desobediencia. If we live in sadness and not in victory, it's because we are not being obedient. Aquí dice que nuestra fe es la victoria. Here the Bible says that the faith is our victory. Esa fe es la que nos ayuda a distinguir la verdad del error. By this faith, we can recognize the true and the lies. Así lo hicieron los héroes de la fe
en Hebreos capítulo 11, ¿lo recuerda? Like the heroes of faith in the Epistle of Hebrews in chapter 11. Constantemente allí la Biblia dice por la fe, ¿recuerda? There it says every time, by faith, by faith. Constantemente lo dice, por la fe, by faith. Y versículo 5 y final, aquí en 1 de Juan capítulo 5. And the last verse for this morning, verse 5. ¿Quién es el que vence al mundo, sino el que cree que Jesús es el Hijo de Dios? Who is it that overcomes the world? Only the one who believes that Jesus is the Son of God. Nuestra fe no vence al mundo con la fuerza de las armas. Our faith doesn't overcome the world by the force of weapons, o con la fuerza de las palabras, or by the force of words, o con la filosofía del hombre, or by the strength of the philosophy of man, o con dinero, or money, sino con la fe, rather by faith. Aquellos cristianos que en el primer siglo murieron, usted sabe que en los primeros siglos de la iglesia hubo mucha persecución y muchos murieron. As you know, in the first centuries of the history of the church, many Christians lost his life for his faith by persecution. Remember? ¿Qué los mantuvo fuertes y por qué la iglesia ha soportado y ha vivido hasta el día de hoy? Por la fe. The church survived all these centuries by faith. ¿Qué es lo que nos hace fuertes? Es la fe. We are strong by faith. Nuestra fe puesta en el Señor Jesucristo. Our faith put you upon in our Lord Jesus. En esta mañana vimos que la obediencia nos lleva a la victoria. This morning we saw that obedience leads us to victory. Y la victoria más importante del creyente es sobre el pecado. And the most important victory is over the sin. ¿Cómo podemos vencer? How we can overcome it? Por medio de la obediencia en fe en Cristo. By the obedience and faith in our Lord Jesus. Quisiéramos también terminar en esta mañana, we will finish this morning, hablando también de que solamente hay una forma de poder llegar a la presencia de Dios, al cielo. There is just only one way to go to heaven. La Biblia dice en Juan capítulo 14, the Bible says in John chapter 14, el Señor Jesucristo dijo allí, yo soy el camino y la verdad y la vida. Nadie viene al Padre sino por mí. Jesus said there, I am the way, the truth, and the life. No man come unto the Father but by me. Solamente por medio del Señor Jesucristo es que podemos ir a la presencia de Dios, al cielo. Only by Jesus we can go to heaven. Only by Jesus. La Biblia dice que somos todos pecadores. The Bible says that we all are sinners. Todos somos pecadores. We are sinners. Y en el cielo la Biblia dice que ninguna cosa inmunda entrará. And the Bible teaches that no sin will go inside the heaven. Así que si nosotros somos pecadores, no podemos ir al cielo. So if we are sinners, we can go to heaven. ¿Qué podemos hacer entonces?
What can we do? Bueno, la Biblia dice que solamente por medio del sacrificio del Señor Jesucristo en la cruz, de su sangre preciosa, es que podemos ser limpiados de esos pecados. The Bible says that only by the sacrifice in the cross of Jesus Christ and His precious blood, we can be washed of our sins and go to heaven. Y podemos entrar limpios y puros por la sangre del Señor Jesucristo. And we can be clean by the blood of our Lord Jesus Christ. Así que, si hoy día podemos obedecer y podemos obedecer por amor, es porque Él nos limpió nuestro corazón. If we can obey God now with love, not by fear, it's because He made a transformation inside of us. Solamente por medio del Señor Jesucristo es que podemos entrar en el cielo. Only by Jesus Christ we can go to heaven. Solo Él puede limpiar nuestros pecados y darnos la vida eterna. Only Jesus can give us the forgiveness of our sins and the eternal life. Así que, hermanos amados, si ya somos hijos de Dios, so dear brethren, if we are believers, lo que tenemos que hacer simplemente es obedecer a nuestro Señor, mostrando ese amor verdadero. We need to show during this week that we are truly Son of God by the obedience. Vimos en esta mañana, en los versículos 1 al 3, we saw in the verses 1 to 3, que el amor verdadero es el resultado de la obediencia. The true love is the result of the obedience. Y en segundo lugar, vimos también en los versículos 4 y 5, and verses 4 and 5, que la victoria sobre el mundo es lograda por la fe. Victory on the world is accomplished by faith. Que podamos demostrar en esta semana entonces que amamos a Dios, no solamente diciéndolo o sintiéndolo. We can show during this week that we love God, not only saying that or feeling that, sino que demostrándolo por medio de la obediencia, porque esa es la verdadera prueba de que le amamos. But showing by obedience, because that's the true evidence that we love God. Y esta obediencia es la única que nos guiará a la victoria sobre el pecado y sobre el mundo. And this obedience will lead us to the victory over the world and over the sins. Vamos a orar. Let's pray. Padre, le agradecemos en esta mañana por su palabra. Heavenly Father, we thank you for your word during this morning. Le agradecemos, Señor, también que ella es clara para nuestras vidas. Father, it's so clear for our lives. Y Padre, le pedimos, Señor, que nos ayude a ponerla por obra, que nos ayude a obedecerla. And Lord, we pray that you can help us to be obedient on your word. Padre, gracias por esta gran bendición que es su palabra. Father, we thank you for this word that is a great blessing for us. Y lo agradecemos, Padre, en el nombre de Jesús. And we say thank you, Lord, in the name of Jesus. Amen. Amen.